Vondoag well ekj räden von dän Leew, von Leew aus een Schorm, aus een Räajenschorm. Wan daut räajent buten, dan näm wie een Schorm, toom daut Räajen aufhoolen, toom daut wie dreech bliewen, daut ons daut maklich blift. Un de Leew Gottes, dee es soo aus een Schorm. Dee helt daut Schwientsche von ons wajch, dee helt aul daut, waut de Fient jekomen es, toom hia hanbrinjen, waut onmaklich es, waut ons schwoa es, waut ons schoden deit. Daut helt dee wajch von ons. En Matäus 23, Varsch 37. Doa säd Jesus: "O Jerusalem, Jerusalem, dee du de Profeeten dootmoakst un dee steenichst, dee die jeschekjt woaren. Woo foaken hab ekj die proowt soo to saumlen, aus eene Kluck sikj de Kjikja unja de Flichten saumelt." Soo wiet. Daut es Gott sien Velangen. Gott sien Velangen es daut, daut hee ons beschitzen kaun. Hia en Kanada wia een Stoot trigj mol een Boschfia. Daut vebrennd aules un met eemol, aus de Fiajunges doa derch dän Bosch jinjen, met eemol sagen see doa eene Boschhan, waut doa rein gaunz vebrennt wia. Gaunz, dee wia doa dootjebrennt. Un daut es een Jung, dee nemt un kjielt dee met de Foot wieda un dan rand doa eene gaunze Häad Kjikjel wajch. Un daut es Gott sien Velangen. Daut es de Leew, waut hee to ons haft. Un daut es de Leew, waut wie sellen to aundre haben. Dee Han, dee wia wellich äa Läwen to jäwen. Dee neem sikj de Kjikjel unja de Flicht un daut de Kjikjel beschitzt wieren. Un daut es, waut Leew es. Leew es aus een Schorm, daut de Räajen, daut Onwada, daut nich aun ons naun kaun, daut Fia, aul soo waut, daut daut nich aun ons naun kaun. Un de mea wie de Leew eewen, de dolla sent wie unja däm Schorm. Wan wie de Leew eewen aun aundre Menschen, dan sent wie unja däm Schorm. Wan irjentwäa ons waut Schlajchtet aundeit un wie eewen fuaz de Leew, dan rant daut auf, dan schieet ons daut nich aun. Dan woa wie nich voll Bettanis, dan woa wie nich voll Hauss, dan hool wie nich waut jäajen aundre. Dan es daut een Schorm fa ons. Fa ons selfst, wan wie de Leew eewen, daut es soon Schorm, daut wie met sea väl von dee Schwierichkjeiten, waut dise gaunze Welt met fighten, met aul dee Schwierichkjeiten, waut eenem krank moaken un soo waut, dee rannen dan bloos auf. Daut es een Schorm äwa ons, daut daut aun ons nich naun kaun. Un daut es, wuarom daut soo wichtich es, daut wie de Leew eewen, daut wie aule Dach daut secha moaken, wie woaren met Leew schaufen, wan doa hia en de Welt passieren Dinja, Stormen, dee komen. Un vondoag dän Dach noch krakjt soo aus daut to Jerusalems Tiet wia. En de Kjoakj väl mol, un daut es schod to sajen, oba en de Kjoakj väl mol, dee waut von Gott jeschekjt haft, dee waut met de woare Leew schaufen, dee woaren väl mol rutjedonen, wan daut pausst doa nich. En dise Welt, mank de Weltjesazen pausst daut nich. Un de Kjoakjen, dee sent soo sea met weltlich jeworden, dee sent soo sea met de Welt metjegonen, daut dee daut nich pausst, wan doa wäa es, wäa werkjlich met Leew schaufen. Dee wellen met Jesazen schaufen. Du deist dit, dan woa wie die dit. Un Leew schauft nich dän Wajch. Leew schauft emma soo, daut wan een Mensch uk een Fäla jemoakt haft, wie vejäwen daut, wie loten daut toch, un dan go wie wieda. Un leewen däm krakjt soo, wan wie, soo, de dolla wie Leew eewen, de dolla woa wie en, daut wie uk Fäla haben. Wie sent uk soone Menschen, waut aundre Menschen wee doonen. Wie sent uk soone Menschen, waut nich emma bie de Woarheit bliewen. Wie sent uk soone Menschen, waut met eemol hastich waut jesajcht haben, waut wäm wee jedonen haft. Ooda met eemol irjentwua hinja een aundrem sien Rigjen waut jerät haft, waut eena nich wudd ver däm jesajcht haben. Un wan de Mensch daut aunwoat, däm deit daut wee. Wie moaken aula Fäla, aulsoo Leew, dee deit aundre soo behaundlen aus wie wudden behaundelt wellen sennen. Un daut es fa ons een Schorm, daut es fa ons een Schutz. Sea, sea väle Krankheiten, meist aule Krankheiten, see sajen äwa 90 Prozent von Krankheiten, dee komen von Menschen sikj vebettat haben, von Menschen sikj wäm nich vejäwen kjennen, von Menschen waut Dinj fausthoolen. Un wan wie de Leew haben, daut wie daut kjennen gonen loten, daut wie aundre Menschen vejäwen kjennen, daut wie dee doawäajen krakjt soo fein behaundlen kjennen aus aundasch, daut ons daut, dan schält daut von ons rauf. Un daut es soone Schutz fa ons, daut ons daut werkjlich vom Doot raden kaun. Sea väl von de Krankheiten, waut doa komen von aul dise Dinj, dee schälen bloos von ons rauf, dee kjennen nich aun ons naun, wan wie werkjlich de woare Leew haben un dee eewen doonen. Well wie doaraun denkjen, waut fa een Schorm daut es, waut fa een Schutz daut es, dee Schutz, waut Jesus wudd jleichen ons to jäwen. Un wan wie siene Jinja sent, daut woaren Menschen seenen, derch daut wie Leew haben, dan woa wie nich met soo väl Krankheiten schaufen. Dan woaren väl von de Dinj bäta gonen. Dan woat ons daut bäta gonen em Jelt. Wan wie werkjlich Leew haben, dan läw wie en däm Säajen, nich en däm Fluch. Wan wie nich Leew haben, dan läw wie en däm Fluch. Wäa nich Gottes Kjint es, dee läft en däm Fluch. Soo well wie de Leew eewen, daut wie dän Schorm haben fa ons selfst.